Welcome to my vlog. Hi. Ate smile, ate smile. Smile. We are the champion, my friend. Welcome to the vlog. Wow, the view is viewing. 7 to 6, 7. 6, 7. Lineal pa ko lang, lineal pa ko. Wee! Video. 6, 7. Bapakay ka na rin. Video, may natin na rin. Kaduha na na itabola ba? Tito, 6, 7. 6, 7. 1. Video. Video lang. Oyat kay ka dahil. Pila mo antibiotic siya ate Janelle. Gitar yung diretso. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Yay! Birthday daw. Hi everyone. Our pamahaw. Itlog na ay isda. Dugi. Palaya. Nado ka. Dili mangaway ba? Lechon paksiw. Sini, adobo. Isda, ang salit ma. Piyap, itlog, bulad, o fried chicken. Mana na bilhin? Bina. Yay! Pray natin! Pray! Ate mo ko. Huwag ilungoy. Am sila. Sugot sa mo tigi. Kung ano ko niti. Ano nga nagkuhan ate? Garta. Everyone! Day, makakagpuan day. Magkukulam. Tupis ko na, go na. Kinisa, di man ka belum support ni. Anak ka din. Video niya. Hi guys, welcome to Naked Island. Hi guys, welcome to my vlog. Ay, baba na sila day. Di, baka mo. Kaya yun, mana kayo. Dapat tayo din. Ikaw.
vlog. Say hi, everyone. Welcome to Daisy's Creation Souvenir Shop. Here at Arden Kibok-Kibok Spring Resort. Very creative. Look at that. Iwit lang, iwit. Ito lang, sa tabata pa Oh, pili lagi. Pili lang mga suki. Na sila yung mga souvenirs. Oh. Ay, lagi na. Swim. Hi guys. Ito yung nangyari sa vlog. Pamigin hot spring. Kamu dong gagmay. Baba. Magalong. Mama. Tay, butanding ka dahil. Ito bang, dali alam. Tinaw kayo, guys. Yay! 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 Go! Di kabot. Gibe, kabe. Nag-snorkeling, makabi, wa may isda diha. Say hi, people of the Philippines. Wow. Dito sa labas. Galas, ginigas. Dahil sa kapon. Ako sa lab kayo, nag-video collab. Kami man ron. Say hi! Welcome to Kamigi. Welcome to Tuasan Falls. Ang yun nila na nakabula-bula nila mo tungkol pero suda. Pero ang tinulang kay UTI ra mga tao diri nakaihi. Ya.
Oh, ganda lang yan. Ano? Ito na siya, guys. So, isi-serve na natin siya, guys. Let's go! Kain! I-mix sa inyo ni salad ha, kay kanang wala pa na namin. Naman. Hi! Oh, kalatik. Beer at kamigin! Love. Love. Ano si love? Ano? Dito, oh, picture ta kay na ay nakabutang. To sila, tawakan sila, love. Old church ruins. Tubang.